Assalamualaikum semuanya. Hello guys, welcome back to my channel. Hai guys, di video kali ini aku mau kasih tips lagi sama kalian, yaitu cara mengatasi atau meringankan batuk pada orang dewasa. Kalian pastinya udah tahu dong penyebab batuk itu apa. Di sini aku cuma mau ngasih tahu aja cara mengatasi batuk secara alami atau secara herbal. Nah guys, jadi cara mengatasi batuk itu adalah istirahat yang cukup. Jadi kalian jangan capek-capek dulu, takutnya nanti dadanya itu ikutan sesak juga. Kemudian kalian bisa berkumur pakai air garam secara rutin. Itu bisa meredakan gatal-gatal pada tenggorokan. Lalu kalian juga bisa meminum obat secara alami atau obat-obat herbal buatan kalian sendiri. Nah, di sini aku mau ngasih tahu juga sama kalian gimana sih cara membuat obat herbal secara alami untuk meredakan batuk pada orang dewasa. Yang pertama adalah jeruk nipis. Jeruk nipis ini emang cocok banget untuk meredakan batuk pada orang dewasa. Jeruk nipis ini bisa kalian campur dengan kecap. Jadi cara membuatnya itu adalah 1 sendok makan kecap dengan 1 buah jeruk nipis. Jeruk nipisnya itu diperes, lalu diaduk sama kecap. Langsung deh kita makan. Karena jeruk nipis ini bisa meredakan gejala yang menyertai batuk, seperti susah bernapas dan tenggorokan gatal. Kalau kalian gak suka kecap, kalian juga bisa pakai air hangat. Jadi cara buatnya itu cuman 1 gelas air hangat sama 1 buah jeruk nipis diperes lalu diaduk dan diminum. Itu pasti ke tenggorokan itu anget banget. Nah, kalau ini direkomendasiin banget buat obat batuk yang batuknya berdahak dan kering. Jeruk nipis ini memiliki beberapa manfaat. Di antaranya adalah melepaskan otot-otot pernapasan, obat penurun panas dan mengatasi suara serak akibat tenggorokan yang sangat gatal. Yang kedua adalah jeruk nipis dan temulawak. Cara membuatnya itu adalah kalian harus siapkan 1 temulawak, 1 jeruk nipis, 2 sendok makan madu, dan 1 gelas air. Untuk cara membuatnya, cuci bersih temulawak dan jeruk nipis, kemudian kalian potong-potong si temulawaknya, terus kalian rebus sampai mendidih. Kalau temulawaknya udah mendidih, kalian saring dan tuangkan ke dalam gelas. Lalu tambahkan perasan air jeruk nipis, 2 sendok makan madu. Terus kalian aduk sampai rata, kemudian minum deh 2 kali sehari. Yang ketiga adalah pakai kencur. Cara membuatnya adalah kalian siapkan beberapa kencur, gak usah terlalu banyak juga, kalian kira-kira aja beberapa kencur. Kemudian kalian parut, terus diperas, diambil airnya, tambahkan 1 sendok teh garam, 1 sendok makan madu, lalu aduk sampai merata. Nah, kalau kencur dan madu ini kalian bisa minum 2 kali sehari, setelah sarapan dan sebelum tidur. Yang keempat adalah kunyit. Biasanya kalau di tukang jamu-jamu itu pasti suka ada jamu yang terbuat dari kunyit ya. Nah, kunyit ini bisa juga untuk meredakan atau meringankan batuk. Cara membuatnya itu adalah rebus 4 gelas air, tambahkan 2 sendok teh kunyit bubuk atau 2 ruas jari kunyit, lalu kalian parut. Kalau misalnya enggak ada kunyit yang bubuk, kalian parut aja si kunyitnya. Aduk hingga merata, kemudian tunggu sampai mendidih. Kalau sudah mendidih, tuangkan ke dalam wadah dan jangan lupa disaring. Diamkan dulu selama 5 menit, lalu kalian minum. Yang keempat adalah, ini bahan-bahannya cukup banyak, nggak terlalu banyak sih, cuma beberapa aja. Jadi bahan-bahannya itu adalah 2 batang serai, 2 ruas jahe, 2 buah cengkeh, 1 jeruk nipis, dan 2 sendok makan madu. Untuk cara membuatnya adalah rebus air hingga mendidih, kemudian masukkan semua bahan kecuali madu. Kalau sudah mendidih, matikan kompor, kemudian tuang ke dalam gelas, disaring juga. Kalau misalnya udah disaring, kita tambahkan 2 sendok makan madu. Udah deh, kita aduk-aduk sampai merata, lalu kita minum. Dan yang terakhir adalah
Nah, kalau yang terakhir ini aku sering banget buat karena minuman ini resep dari mamah aku. Terus bahan-bahannya juga cukup simple banget. Jadi bahan-bahannya cuman gula merah, jahe. Cuman itu aja sih. Untuk cara membuatnya adalah rebus air hingga mendidih. Tambahkan gula merah atau gula aren sepotong aja. Dan tambahkan 2 jahe, jahenya yang sedang-sedang kita parut. Aduk hingga merata sampai si gula merahnya itu larut, sampai mendidih juga. Kalau misalnya udah mendidih, udah deh matikan kompor. Lalu tuang ke dalam gelas dan jangan lupa disaring juga. Kalau gula merah dan jahe ini kalian bisa menambahkan madu juga. Kalau nggak madu bisa juga pakai susu, itu sesuai selera kalian. Bisa pakai madu, bisa pakai susu. Kalau aku pakai madu itu lebih enak. Untuk minuman ini rasanya enak banget, terus ke tenggorokannya itu jadi anget. Kalian harus coba, apalagi yang suka jahe, mantap. Oke guys, jadi itulah cara membuat obat batuk herbal secara alami. Untuk video kali ini sampai di sini dulu. Semoga bermanfaat. Selamat mencoba. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.